Unidade Espesiál Polísia destaka ona iha Covalima, hodi fó seguransa ba atividades perfurasaun mina-rai iha munisípiu Covalima. Ba jornalista sira, Komandante PNTL Munisípiu Covalima, Superintendente Polísia António Maria de Sá hateten, instituisaun seguransa koloka Unidade Espesiál Polísia ne'e atu garante seguransa ba atividades perfurasaun mina iha munisípiu Covalima. Ita haree katak atividade ne'e hanesan ha'u hatete tiha ne'e, ida-ne'e atividade ne'ebé maka pela primeira vez ita halo iha ita-nia nasaun Timor, hafoin de luta naruk ida. Perfurasaun iha rai-maran ne'e pela primeira vez. Tanba ne'e maka nia rekere instituisaun seguransa ida ne'ebé maka mais adekuadu. Tanba ne'e ita koloka unidade espesiál ne'e ho ekipamentu ne'ebé adekuadu para nune'e bele fó garante seguransa ba iha staff sira, ba mós espesialista sira i ba mós ema hotu-hotu ne'ebé maka halo servisu ne'e. Ne'ebé situasaun ida hanesan ne'e perfurasaun ne'e, ne'e la'ós ita konsidera hanesan situasaun baibain, tanba ne'e esensiál tebes i ne'e sensitivu ne'e. Superintendente Polísia António Maria de Sá informa, Unidade Espesiál Polísia sei garante seguransa ba atividades perfurasaun mina-matan iha munisípiu Covalima, husi inísiu to'o remata. Prontu, kona-ba kestaun seguransa, ha'u labele temi montante ne'e. Maibé hanesan ita-boot sira haree ne'e, iha daudaun iha kontinua unidade espesiál. Ita iha ne'e, iha além de iha komandu munisípiu, iha mós ita-nia forsa ne'ebé hanesan baibain ita temi ne'e, iha parte afastadu nian. Mas iha misaun demais, misaun ne'ebé maka espesiál uitoan, tanba atividade ne'e iha risku, tanba ne'e ita komandu munisípiu, ita halo pedidu, depois komandu destaka ona unidade espesiál ne'e para sira bele halo seguransa 24 horas ba iha atividade perfurasaun mina iha munisípiu. Entretantu, atividades perfurasaun mina-matan iha munisípiu Covalima seidauk bele hahú, tanba Timor Resource seidauk hetan sertifikadu husi Autoridade Nasionál Petróleu Minerais. Tinho Gusmão nia reportajen.